Surprise leka ngumntwana walapha ekhaya eAlliance. Siyajabula kuthi kube nebantwana lesibakhulisako babe ngalendlela yena angayo, le journey lekahamba ngayo si iyasijabulisa kakhulu. Kungako siyafisa ukuthi sente konke lekumele ukuthi sikwende njengelibandla kuze umthwalo uNkulunkulu ekawubeke kuye ufezeke kalula. Amen. Ngiyanibonga kakhulu nani bazalwane, ngiyanibonga kakhulu ukuthi nenda lenkonzo ihambe kahle nje, ngoba nisukumile naphuma ngetinkani tenu. Inkosi ayinibusisi, ihambele tidzingo tenu bazalwane. Amen. Sitawukhonza bazalwane ngelivi laNkulunkulu nanamhla entsambama. Siyakholwa ukuthi umnikati welibandla uphakathi kwethu. Umnikati wemuntu uphakathi kwethu. Uthi yena la nihlangana khona ngeligama lami, naningibita ngidawuba khona. So sihlangene la ngeligama lakhe, silibite before limiswa lelithende. Kuthandaziwe la before kumiswa lelithende. So lendzawo bazalwane, Jehova ukhona nekugqwala kwakhe. Haleluya. Bakhona labakholwa ukuthi Jehova ukhona kulendlu. Haleluya. Yeah. Kuna kancane lengoma yakudzala bazalwane lesiculako noma lebesicula noma ingasacula kakhudlwana manje, but ngiyafisa nje kancane nje muca nje ube munye sihlabelele bese siya evini laNkulunkulu. Mavesi lesitofundzela kuwo, ningava ningivulela, sitofunza ku Genesis chapter 26 verse 12, sifunze na Numbers chapter 23 verse 22 na 23, then sito maybe lelinye ngalifunzi ngilikhothe ku Genesis futhi chapter 32 nangaphazami. Yes, chapter 32 verse 26 to 28. Ngiyacela siwavule bazalwane. Amen. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Lokwakudzala nje. Lokwakudzala, hayi lokwamanje, sikushaye nje. You are Alpha and Omega. We worship you. Oh yes, our Lord. You are worthy to be praised. Asimdumiseni bazalwane, angisho ukuthi sukuma, angisho ukuthi sukuma, nakuthi sukuma ungasukuma, but angisho njalo. Mdumise nje, angithi sithe ukhona kulendlu. Tell him now that you are Alpha and Omega. Akekho lo njengawe, ukhona ekuqaleni nasekugcineni. Yonke indzawo kulawula wena ngoba ungu Alpha, ungu Omega. Mtshele ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Kunokwenteka ngekumtshela kwakho ukuthi you are Alpha. Kunesimo lesingaba attended manje singakashumayeli. Amen bazalwane. Kunokwenteka kunetinsambo letingadzabuka. Niyakhumbula labe basejele baboshiwe, bathi bamtshela ukuthi ungubani, emaketane abona ukuthi asisanandzawo, iminyango yavuleka cause bese bawoshipa lomdzala wetinsuku. Ngithe kancane nje asumtshele ukhona, uthi Lord, you are Alpha. Hallelujah. Nanoma ngabe kumeni phambi kwakho, uthi God, you are Alpha. Hallelujah. You are Alpha, ukhona ekuqaleni, ukhona nasekugcineni. Hallelujah. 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 Jesus. You are Alpha, mtshele mtshele and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to You are Alpha, Lord. You are Alpha Alpha. Jesus. We worship you, Oh Lord, you are worthy. to You are Alpha, Lord. you are Alpha Alpha. and Omega. We We worship you, our Lord. you are worthy to be Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siyabonga mnikati wokuphila kwethu. Kuthi baba siphambi kwakho nawe uphakathi kwethu. Sibonga uNkulunkulu wami ongcwele ukuthi Nkosi wena uNkulunkulu somandla longashiyani longadzelani longabheki buso bemuntu. uNkulunkulu futhi longadzinwa ngemuntu. Ah baba siyakubonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kube bewushiyana ngaba sikho la. Baba wethu ongcwele siyabonga umusa wakho nelithando lwakho. Lelumile kuze kube phakade. Sithi haleluya. Haleluya. Siyakubonga uNkulunkulu wethu. Siyakubonga dwala lethu. Kuthi awudzinwa ngathi awusibalele maqala uhlala takho tandla utivulele thine. Ha baba siyabonga egameni lika Jesu. Siyatendlala babe phambi kwakho. Khomba kweswela kwethu. Phinza usihlephulele sinkwa sokuphila nanzambama egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Singakalifunzi livi bazalwane. Nedi ngoba ngathi angathi nami ukuthi why ngingajwayeli ukuthi phathela emandi. Ngibona ngathi ngidaba ne problem but uNkulunkulu tangisita maybe utaba utawuzama kuthambisa lo mphimbo ngahlanye kunemkhuhlane ngikolo ngoma wome. Amen bazalwane. Ngifuna kukhuluma bazalwane namuhla ngaphasi kwesihloko lesibaluleke kakhulu. Sihloko le na ukhuluma ngaso noma na ukhuluma lelo gama wonke umuntu upay attention, wonke umuntu uyilambele lendvo leyo. Ngikhuluma ngesihloko bazalwane lesithi the importance of a blessing. Hallelujah. The importance of a blessing upon your life or upon a person's life. Hallelujah. Kubaluleka kwesibusiso empilweni yemuntu. Ah, Jesus. Amen bazalwane. Na ukhuluma ngesibusiso ke bazalwane, baningi bantu lebasifunako sibusiso. Na ukhuluma ngesibusiso wonke umuntu ufuna kwathi ukuthi kubusiswa kuphi, ngubani lobusisanako, ngubani longangizama nami ngibe ngilobusisiwe tindvo tami tithi kushintsha nje tishintsha igiya tingihambele ngalenye indlela. Amen bazalwane. Sibusiso sidefinewa ngetindlela letinengi. Labanye sibusiso nabasibuka bathi sibusiso nangabe umuntu aphumelele, nangabe umuntu anengcebo, nangabe umuntu kumhambela kahle, nangabe umuntu yonke intfo lesithi thine ibalulekile empilweni yemuntu unayo, loyo muntu loyo kuthiwa ubusisiwe. In short bazalwane, lokusho ukuthi sibusiso yintfo lesiyibonako kumuntu. Awubi ngilobusisiwe singaboni ukuthi ubusisiwe. Nangabe ungilobusisiwe wonke umuntu uyakhona kubona lekaduzane nawe ukuthi hayi man lo muntu lo ubusisiwe. Lo muntu lona konke kwakhe kuhamba kahle. Ene umuntu lekabusisiwe bantu bayafisa kufana naye, labanye bayafuna kwangathi bangaba mngani waloyo muntu ngoba bati ukuthi nabo kutoba nema benefit lebawatholako. Amen bazalwane. Kunema blesser ke emhlabeni lekakhona emathendeni. Lama blesser laka phethe ligama la Jesu. Athi siyabusisa, be blessed, you are blessed. Abe afuna kusenga leti mithi. Amen bazalwane. Bathi bayakubusisa kanti babuke ukuthi wena ubusise bona. Bathi badeclare sibusiso kuwe kanti babuke ukuthi lokhu lonako wena kunike bona. Amen bazalwane. Kunalama blesser lanjalo lamalanga maningi kakhulu, nemabandla lekavuliwe la kanjalo, le avulwa ngenjongo yokuthi ngifuna kubusiseka noma ngifuna kuphumelela. Alivula umfundisi libandla, injongo yakhe ukuthi abe nemcebo, abe ngilokane tintfo letiphathekako, ngoba sibusiso sisibona ngetintfo lekanato umuntu naloku umuntu lekangiko. Bakhona ke nebafundisi labatigebengu kuletinsuku ngoba bafuna impumelelo, cause sibusiso siyamphumelelisa umuntu. Amen bazalwane. Kuthi sibusiso sibalulekile no bazalwane. uNkulunkulu nakadala umuntu ensimini yaseEdeni, wadala konke, wamdala umuntu, wathi sekamdalile, Jesus, wathi sekamdalile bazalwane. Ngiyabonga, angathi oratongwela la. Okay. Wathi sekadalile konke bazalwane, wamdala nemuntu, wabese uyambusisa. Lokho kusikhomba kona ukuthi sibusiso empilweni yemuntu sibalulekile. Nasifunza bazalwane sithola ukuthi uNkulunkulu bekadale konke umuntu langakudzinga lapha ensimini yaseEdeni, bekukhona. Niyangiva bazalwane? Ngifuna sivisise lesibusiso. Tibusiso tikaningi angithi. Ngifuna sivisise lenzaba lesibusiso cause tikanengi futhi tita ngetindlela letinengi, titinhlobo nhlobo. Nakamdalile umuntu laphana ubeke yonke into ensimini ikhona, kudla bekukhona, bekangasweli lutho, lithi bebangasweli lutho, akukho lebebaswela kona. But kuko kona lokho kungasweli kwabo, Jehova wabona ukuthi kumele ukuthi ababusise, abakwati kuphila ngaphandle kwekubusiswa nguNkulunkulu. Yes, yonke into lebayidinga ukuthi baphile ikhona, but kunento le Jehova ayatiko ukuthi ibalulekile ukuthi umuntu abe nayo, lekusibusiso. That is why noma sekabadalele konke sekukhona konke bazalwane, wathi nasekaqedile wababusisa. Hallelujah. Wathi nasekabadalile wababusisa, yonke into beyikhona. Kanti sibusiso yini? Cause lithi bebangasweli lutho, but uNkulunkulu uyababusisa. Amen. Sibusiso bazalwane sikanengi. Tibusiso futhi siti receive ngetindlela letinengi. Noma ngeke ngibe broad ngenxa yesikhathi sethu, cause kunengi lokula kule topic. I want to focus. Sibusiso sita ngetindlela letinengi. Nasifundza iBhayibheli uyathola ukuthi kunesibusiso lo sithola ngebatali bakho. Kunes singa relate. Amen bazalwane. Kunesibusiso lo sithola through bafundisi. Kunes lo sithola through tinceku taNkulunkulu, angithi bazalwane. Kunesibusiso lo sithola ngekulalela futhi uNkulunkulu. Hallelujah. Kunesibusiso losithola ngekuthi wena ungumntwana waNkulunkulu, ngaphandle kwalokuthi be blessed. Noma nyalo ngiyanibusisa, but lesibusiso just lesiba activated noma si activatewa ngile moment la wena uthi khona ngiyamamukela Jesu, leso sibusiso sehlela kuwo. Amen bazalwane. Tinengi tinhlobo tetibusiso, but nje kancane bazalwane, kunesibusiso losithola ngebatali bakho, kunesibusiso losithola ngebafundisi, kunesibusiso futhi losithola ngaNkulunkulu. Ngikuphi mina bazalwane? Sibusiso kanisona kahle kahle sibaluleke ngani empilweni yemuntu? Sidlala yiphi inzima sibusiso empilweni yemuntu? Haleluya. Why uNkulunkulu aze ambusise umuntu abe amdalele konke? Why kumele ukuthi umuntu lesinye isikhathi kube nalabusiswa khona batali bakhe? Why umuntu kube nala afuna abusiswe khona sometimes bafundisi bakhe? Amen bazalwane. Sibusiso sidlala yiphi inzima? Ngifuna sikhulume ngaloko bazalwane, kubaluleka kwesibusiso, ngoba siyakuthola ekuqaleni uNkulunkulu lakadala khona umuntu uyambusisa. And ngiyathanda itibusiso lathi declare lapha, uthi uNkulunkulu busani la kulomhlaba, unqobeni lomhlaba, be multiplied. Amen bazalwane. Ngetekani la kulomhlaba. So bayangeteka, banqoba umhlaba, bayabusa. Ngilesibusiso uNkulunkulu lasideclare tuke bantwana bakhe. Haleluya. Ngiyacela ke bazalwane, siyeni evini laNkulunkulu silifunze ku Genesis chapter 26 verse 12. Ngiyacela simfunze nalo Numbers kanye kanye chapter 23. Genesis 26 12. Isaka walima kulelo live kulowo mnyaka, wavuna ngalokuphindwe kalikhulu, ngobe Simakadze wambusisa. Haleluya. Asigcine khona lapho. Na ufuna le ngitabe ngikukhuluma lokunye kutabe kwehlela ngendansi kwalawo mavesi. Then Numbers chapter 23 22 23. Verse 22. Nkulunkulu lowabakhipha eGibhithe ubalwela ngemandla lanjengewenyathi. Kude longaloya Jakobe, kude longaphengula Israyeli. Kuyawukhulunywa ngaJakobe nanga-Israyeli kutsiwe, Bukani lokwentiwe nguNkulunkulu! Lesive sivuka njengelibhubesi lesilikati, siphakeme njengenkunzi yelibhubesi lelingaphumuli lingakayidli layicedza inyamatane leliyibambile, linatse nengati yaleto tinyamatane letikhulele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna sibukeni bazalwane lesibusiso la. Kuthiwa uNkulunkulu abenaye Isaac kulelo live. Isaac siyamati ukuthi mntwana wa Abraham. Amen bazalwane. Ngesimo sendzawo noma senza sendlala la bekahlala khona, kwambita ukuthi amuve aye kulelinye live lema-Amaleki ayohlala khona. Lithi asakhosele lapho uNkulunkulu wambusisa. Ekumbusiseni kwakhe lithi bekaphumelela ngoba uNkulunkulu abembusisile. Amen bazalwane. Konke lebekanako nabakubala kuyakhomba ukuthi lo muntu bekabusisekile, njengoba ngishilo ukuthi awubi ngilobusisiwe kungabonakali. Haleluya. Kuyabala ukuthi bathi nasebabona umcebo lesekanawo sekanza abakhulela kulendzawo, baba nemona, bajika bathi kungcono usuke la kulendzawo wento sibangela inkinga, sekutojika thina sikhosele kuwe, kanzi wena kahle kahle ukhoselela kithi, akungcono usuke la kithi. Na uqhubeka kuyavela ukuthi bazamile even kusivimba. sibusiso sakhe, bazama kuphazamisa impumelelo yakhe, ngoba sithola ukuthi la beka bekemba khona tiqotsha le labantu bebahamba bafike bavale noma bafike bathi lesicoja lesi wena kusinzawo yakho le, awukafanele kunatha kuso, bavale leso sicojo leso. Amen bazalwane. And nakasuka yena aqhubekela phambili, sithola ukuthi bekaqhubekela phambili afike agubhe noma labantu bakhe bagubhe, atholakale futhi emanti. But bona banikati benzawo bebathi nabemba emanti bangawatholi, bebastrugglisha kuthola emanti. Hallelujah. Lo bekwenta ukuthi Isaka yena nakemba emanti awathole, it's because sesitholile uNkulunkulu bekambusisile. Umuntu lekabusisiwe bazalwane, lekakubambako kuyaphumelela. Umuntu lekabusisiwe lekakuplanako kuyafezeka. Umuntu lekabusisiwe bazalwane, tintfo takhe nje tibalula, tiyenteka nje, konke kuyaqhuma nje bazalwane. Noma ngathi kuncane kuyakhula, angathi ubamba intfo lencane iyakhula, ngoba lo muntu unjani bazalwane? Ubusisiwe. Hallelujah. That is why bantu bayasifuna sibusiso, ngoba bayati ukuthi sibusiso senda impilo iphileke kahle. Akekho longasifuni sibusiso, ngoba senda impilo ibe kahle, senda impilo kumuntu ibe lula, ayi enjoy impilo. Ayi enjoyeki ke impilo ngaphandle kwesibusiso. Ayi enjoyeki impilo nangabe kunganasibusiso empilweni yakho. Amen bazalwane. Siyamthola uNkulunkulu abusisa Abraham. Nakambusisa Abraham, akekho lo wakhona kuma amelane nesibusiso uNkulunkulu lo wasideclare kuAbraham until today. Hallelujah. Ngoba sibusiso bazalwane siyema, si inheritance yaphakade. Sibusiso akusiyinto ye period, but a blessing lasts forever. If uNkulunkulu athi you are blessed, you are blessed even when you are dead. Sidumbu sakho siba ngilesibusisiwe ngisho ufile. Hey Nkosi. Amen bazalwane. Sibusiso senda tintfo bantu labaseceleni kwakho bamangale kuthi yini lenteka kulomuntu, kanti lo muntu ungubani. Hallelujah. Labanemona bese uyavuka. Amen. Ngoba vele wona umona uyavuka, inyama injalo bazalwane. Ene nasingakhuluma amaqiniso, akekho longathi yena hayi mina ngigcwele kakhulu nemona awusavuki. Hayi, mona uyavuka bazalwane, sisenyameni. Lokhu kuyazonda, lokhu lokhu kuyathanza. Amen bazalwane. So lo mona nawuvuka uthotshiswa intsandvo yaNkulunkulu, mara hayi ukuthi awuvuki. Nangabe bowungavuka umona nase ukholwa, bekufuna ungakwati wena nasukholwa. So njengoba uyakhona kukwata, ene leliBhayibheli liyagunyata lisikwata kodwa ungoni, lokusho ukuthi konke lo lokunye lokwenteka enyameni utokufila noma ukholwa, mara lokusalako uthotshiswa intsandvo yaNkulunkulu ezintweni zonke, buza intando yakhe. Mara yona inyama itohlala ikhuluma, itohlala isho ukuthi hayi phela mina, bese uthini? Hayi nyama, la kufezeka intando kaJehova. Haleluya. Amen bazalwane. Ena akubi mnanzi ngaleso sikhathi. Umuntu lekabusiswe uNkulunkulu bazalwane, uyambona awubuti. Ngifuna ukukhuluma ngaleso sibusiso ke bazalwane, lesehlukile kunetibusiso lesitithola ngekuya kwebatali bethu, lesitithola ngekuya kwebafundisi bethu. Ngifuna lesibusiso lesi unstoppable, lesibusiso lesingabheki buso. Yabona umfundisi angabuka lenye langa athi ah masaya kangendeli kahle, angeke ngimbusise. Mara lesibusiso lengifuna ukukhuluma ngaso asivinjwa ngumuntu. Ngifuna ukukhuluma ngaleso sibusiso. Lesi unstoppable. Amen. Hallelujah. Angifuni ukukhuluma ngalesibusiso sa material. Saletintfo letibonwako. But ngifuna lesibusiso lohamba naso. Lebathi nabathi bakuvimba ngala Jehova vule ngala. Cause lesibusiso sila kuwe. Hallelujah. Amen bazalwane. Niyangiva mara. Bakhona mara lababusisiwe. Ngifuna utivisise namuhla ukuthi wena you are blessed. Nasithi wena you are a blessed nation, you are a chosen nation sisho ukuthini? Ukukhulume ngesibinzi. Ngoba lesibusiso asinge ukuthi I'm driving a fancy car. Hayi asinge ukuthi nginamalini ku account. But I'm blessed. Bantu bangibona ngibroke. Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma ngaleso sibusiso bazalwane. Cause lesibusiso leso singiko konke. Angikhulume ngaJakobe. Jakobe indvodza leyakhona ku receive sibusiso noma wasi receive ngecorruption singasho njalo ngebutsotsi bakhe angithi wasi receive sibusiso kubaba wakhe although Isaac bekathi ublessa Isewu angithi but wasithatha lesibusiso waba naso sebatali bakhe noma semtali wakhe waba naso 2 sithola Jakobe sekabuya kaLabani hayi man angiyicale la lekhani aya kaLabani lithi walala endleleni la walala khona lithi uNkulunkulu watibonakalisa wathi uNkulunkulu ngitoba nawe ngitokuphumelelisa and wahamba waya kaLabani and indeed uNkulunkulu waba naye wamphumelelisa lithi konke lebeka kubamba bekuvele kuqhuma baze babe nemona bantshintshe bente lokuthola kwenteka lokho ngoba lesibusiso sila kulomuntu amen bazalwane uNkulunkulu bekathe ngitoba nawe ngitokuphumelelisa kuphumelela akusiso sibusiso niyangiva kuphumelela akusisibusiso baningi abantu abaphumelele empilweni mara banaso sibusiso banempumelelo hayi sibusiso hamba ngitoba nawe wahamba Jakobe ene uNkulunkulu waba naye waba nemcebo waba nemndeni waba nemfuyo le wabuya nayo waze wafuna nekubribe ngayo isewu sekafuna ukuthi incengela inengi imfuyo but naku Jakobe sewubambana naNkulunkulu nakabambana naNkulunkulu indvodza lenako konke indvodza lenako konke seyibambana naNkulunkulu manje hey Nkosi yami bazalwane nasekabambana naNkulunkulu Jakobe wathi kahle ukuthi uye le anguJakobe wathi kahle Jakobe ukuthi lempumelelo ithi Jakobe but iblessing Jakobe akanayo impumelelo uyiphethe singibofakazi but iblessing akanayo cause eish bazalwane um nasabambana naNkulunkulu sithola Jakobe kuGenesis chapter 32 sithola Jakobe umuntu lekanempumelelo lekanemcebo lekanako konke to show ukuthi kuphumelela kusiso sibusiso uthi unayo yonke impumelelo thina sicabanga ukuthi umuntu ubusisekile nakanayo angithi uthi Jakobe lithi le ndvodza manje lebeyibambane nayo naye hayi man salungiyekela uthi Jakob angikwadi ukuyekela ngakangibusisi hawu Jakob angikwadi kukuyekela ungakangibusisi kani ukhuluma ngani Jakob ngoba imfuyo unayo iphinza phinziwe umndeni unawo konke unako unetisebenzi inqumbi mara nangu Jakob ukhalela sibusiso hey Jesu haleluya nangu Jakob ukhalela sibusiso. Jakobe kune ngathini imystery lebeyikhona imfihlo lebeyikhona lebekayadi kuthi mina nginguJakobe ene Jakobe usho umkhohlisi kuze kuthi Jakobe ashintshe ngidzinga sibusiso ngidzinga sibusiso babe wami ungibusisile ene vele umcebo nawo nginawo uNkulunkulu uthembisile ukuthi utoba nami ene vele ungiphumelelisile noma bese kuvuka titha nemona wamphumelelisa sibusiso sababu wakhe besiphezulu kwakhe but isibusiso saNkulunkulu besingekho kuye sibusiso semntali wakhe besimphumelelisa yonke into ihamba kahle kodwa kumoya waJakobe bekungahambi kahle ngoba kuthi umuntu uphumelele akusho ukuthi kuhamba kahle kuthi umuntu unemali akusho ukuthi kuhamba kahle abalali labanye imali banayo abalali labanye imfuyo banayo abalali labanye balala kuma double story bazalwane kuma mansion house bahlala emadrobheni bathi abalali impumelelo thina siyayibona sithi banayo abona laba noma bafunani bayithola vele abawari ngalutho ne-stress asibaphathi sisho njalo nasibabuka kanti loyo muntu loyo akalali impumelelo unayo but isibusiso akanaso and sibusiso ngiso lesinika umuntu impilo nokuthula ngitholile impilo Jakob uyitholile impilo Jakob uthi itholile tindvo Jakob but the fact remain mina nginguJakobe mina ngingumkhohlisi mina ngisoni mina konke lenkunako ngikuthole ngebucili bami sibusiso saNkuluNkulu asikho kimi angikwati kukuyekela ndvodza uhambe ungakangibusisi lesibusiso bazalwane Jakobe lekakhuluma ngaso ukhuluma ngalesibusiso lesithi nasifike empilweni yemuntu athi uNkulunkulu eh labo lobabusisako batawubusiseka ngoba lo muntu yena usibusiso eh lesibusiso uNkulunkulu lekasiniketa umuntu senta bazalwane loyo muntu impilo yakhe ibe transformed haleluya impilo yemuntu lobusisiwe iba nelushintsho that is why bazalwane Jakobe wathi nasekabusiswa kwathiwa you are no longer Jacob cause isibusiso transforms your life a blessing change you a blessing changes your story hallelujah a blessing make you to tell another story abazalwane hallelujah ngikhuluma ngaleso sibusiso ke namuhla bazalwane ngikhuluma ngaleso sibusiso bazalwane lesibusiso lothi nawusitholile kushintshe impilo yakho lesibusiso lothi nawusitholile kushintshe nempilo yomuntu loseceleni kwakho cause if impilo yakho i-transformed noma ngabe ngubani loba seceleni kwakho usenhlahleni yokuthi impilo yakhe ibe transformed uthi uNkulunkulu niyawubusiswa through Abraham ngoba Abraham wabusiswa if abusiswa Miriam abangilobusisiwe laba lathanda kubabusisa uyababusisa bayabusiseka umhlaba la unyathela kona noma bowucast uyashintsha nanoma bongasakhiphi tithelo uthela tithelo ngoba sekunyathela umuntu wesibusi Jesu bazalwane Nkosi yami ngathi eh there's a lot kule topic mara sikhathi asangivumeli bazalwane mara ngicela ungibambele lokho lesibusiso saNkuluNkulu sibaluleke ngani empilweni yakho why uNkulunkulu azathi ihluphe ngekubusisa umuntu why umuntu uza azakhathatheka afune kubusiswa lesibusiso saNkuluNkulu empilweni yemuntu sibalulekile ngoba uthi uNkulunkulu be multiplied make others bazalwane bafane nawe Tala labanye labanjengawe. Tala nani nanze. Nabathi tala nani nanze abantu bacabanga ukuthi eh ngilama sex lamabili bese kuphuma umuntu. But le blessing uNkulunkulu lekakhuluma ngayo labazalwane ifaka both. Hallelujah. Umuntu uthi nakabusiswe nguNkulunkulu you give birth to a kind of you. Hallelujah. You give birth kutukwemuntu lekafana nawe. Ngoba wena ubusisiwe uyodala umuntu lekabusisiwe spiritually. Niyangiva bazalwane? Uthi uNkulunkulu kusukela manje wena awusasingiJakob unguIsrayeli. Wena ligama lakho selishintshile. Wena story sakho sesishintshile. Uhambe unguJakobe kodwa ubuya sowunguIsrayeli. Ngoba sewuthe kubuyeni kwakho wahlangana nesibusiso saJehova. Ukhona yini lofuna kuhlangana nesibusiso saNkulunkulu namuhla? Hallelujah. Ukhona lasifunako lesibusiso saNkulunkulu kushintsha story sakhe. Kuthiwa bazalwane bazama kuIsaka kuthi bavale imithombo lekanatha kuyo, but the blessing keep Isaac going. A blessing bazalwane iloku iyaqhubeka iyamphumelelisa. Lesibusiso asivimbeki ngoba siphezu kwakhe, singuye. Sibusiso asibanjwa, sibusiso asibonwa, but sibusiso singuwe. Nangabe ureceive a blessing, you become a blessing to many. Hallelujah. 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 uNkulunkulu nguloko lekakufunako kuthi wena ureceive sibusiso. Sibusiso lesitawenda abantu labaseceleni kwakho babusiseke. Sibusiso lesitawenda abantu labaseceleni kwakho bashintshe, babone uNkulunkulu empilweni yakho. uNkulunkulu ufuna kushintsha indzaba yakho. Ayishintshi nje because iblessing yakhe ayikho kuwe. Noma ungayibamba imali lempumelelo awuyi-enjoy. Noma bangathi siyakuthanda but lokuthandwa awu-enjoy. Ngoba konke maybe ungaba unako but a blessing is missing upon your life. And ukuze impilo yakho ibe complete, you need a blessing from above. You need to be blessed by a blesser that is God of your life. Hallelujah. Udzinga kubusiswa nguNkulunkulu. Sengiyayivala. Nase Jehova akubusisile. Bantwana bakaIsrael sebabusisiwe sebaphumile eGibhithe ekugcilatekeni. Bazama, bathi wazama Balaki ukuthi ufuna kubakhesa. Wazama ukuthi ufuna kubakhesa, wathi hayi mani nginenkinga ngalabantu lesebakhululekile. Ngoba umuntu lesekahlukane nesono uyinkinga kuSathane. Umuntu lesekaphethe sibusiso uyiproblem bazalwane. Sathane uba senkingeni ngoba Sathane ujabuliswa kucinzetela umuntu. Sathane ujabuliswa kugcilada umuntu. Then if wena sewungilobusisiwe Sathane uba senkingeni. Afune kuzama ukuthi angakuvimba ngakuphi angadi angadi ngoba awuvibeki. Sekakhulumile kuthi hamba uyongiqalekisela bona. Wathi nakathi uyafika wathi wena wena ufuna ngikhethe abantu lababusiswe nguSimakade. How? Hey! Phela bakabu alabantu la uthi ngibakhetha abakabusiswa abadali babo. Maybe sebadala ungasithatha. Abakabusiswa abafundisi. Maybe sebafundisi ungasikhweshisa. But lesi it's a blessing from above. And no man can do anything about it. You cannot change lo muntu namuhla lobusisiwe abe ngiloqalekisiwe cause ubusiswe nguNkulunkulu. Akekho lonemandla ekukhesa the blessed one. Hallelujah. Hallelujah. Akukho lekungema endleleni yakho nangabe wena sewuhlangane nalesibusiso. Nangabe wena sewuhlangane nale blesser leNkulunkulu yakugadlabeta ngalesibusiso. Batawufisa ukukuthakatha ungathakatheki. Batawufisa kukuvimba ungavimbeki. Batawufisa kukumonela kungakhonakali ngoba sibusiso saJehova siphezu kwakho. Why Jehova ala namuhla khuluma ledzaba? It's because uyibonile impilo yakho kuthi idzinga sibusiso sakhe. Yes uyasebenza but uyamdzinga yena. Yebo ukhona kukhona lokukujabulisako but akuphelelanga. Uyayidzinga impilo yakho icomplete nguJehova. Ureceive sibusiso lesitakunika kuthula ngisho uhamba endle eh bazalwane bahamba lapha ehlathini bantwana bakaIsrayeli baya eKenana basengafiki but already sebathwele sibusiso already abasaqalekiseki awukafiki empumelelweni yakho kodwa lalela ngikutshele lokuthi somamukele Kristu sibusiso saNkulunkulu already si-activated. Haleluya! And akekho longakuvimba, akekho longakumonela, akekho longashintsha lokho, cause isitori sakho sishintshwe nguJehova. God, change my story. Bless me, oh Lord. Transform my life. Bengicabanga ukuthi sibusiso nangitohamba ngiyosebenza ngumbe ngikhendle ngibe nemali ngabe sengiright. Wazaba wazama kukhwabanisa Jakobe but akuzange kumsebentele. Ngoba nanoma anawo umqebo but sibusiso saNkulunkulu bekangenaso. Sono sakhe besiloku simile akhumbula ukuthi you are Jacob umkhohlisi. But the day he met God sashintsha story sakhe waba ngilobusisiwe. Ukhona yini namuhla namuhla Jehova lakhuluma naye la endlini athi ngibonile ngivile nginguJehova wakho sengehlile. I want to change your story. Ukhona yini lathi Nkosi sengiyayibita abazalwane ngenxa yesikhathi ngiyayibita i-altar call egameni likaJesu. Ukhona yini lathi Nkosi Bengingati mina ukuthi kanti sibusiso sishoni. Ngicela kukuniketa lesibusiso lesitowenda ukuthi noma bakuthakatha ungathakatheki noma bakuvimba ungavimbeki ngoba phela bayavimbana. Lithi umona wavuka but azange umvimbe kuIsaka. Noma umona ungavuka baze bakuthakathe but nase ubusiswe uNkulunkulu ngeke kuphumeleleke lokho. Ukhona yini lothi Nkosi mina ngiyadinga kubusiswa nguwe namuhla? Ngiyakudinga Nkosi, yes ngiyakudinga. Lesibusiso lesitawudonsa konke wena lohlupheka ngako, konke lokhathateka ngako is God. Once wamukela yena konke lolokunye lithi livi lakhe funani umbuso wakhe kuqala. Konke lolokunye kutabe sekuyalandzela. Bekathi Jakob wente kahle nakaqale ngekuthola impumelelo. Kanti Jehova uthi funa mina kuqala kuze naloku lotokuthola kutokusebentela utokhona kuku-enjoya. Ukhona yini lathi Nkosi ngiyakudzinga mina. Shintsha indzaba yami. Aphakamise isandla. Ngiyathandaza egameni likaJesu. uNkulunkulu unika wena lelithuba. uNkulunkulu ulivulele wena lelithuba. uNkulunkulu ulivulele wena lelithuba. Ungilothandiwe wena namuhla. God change my story. God change my story. Phinda Nkosi ungibusise. Ngiyasidinga Nkosi isibusiso sakho empilweni yami. Ngiyadinga kuba ngilobusisiwe. Ngiyadinga kuba ngiloguquliwe. Phakamisa sandla ngiyathandaza. Ngifuna ukuthandaza egameni lika Jesu. Ngiyatibona tandla lethi si God bless me. Angisuki la ungakangibusisi. Angisuki ungakayishintshi indaba yami. Nkosi ngibusise. Shintsha indaba yami. Kuze noma titha time endleleni yami tingaphumeleli. Noma emakhesi avuka from generation to generation angaphumeleli kimi. Lord bless me. Phakamise egameni lika Jesu. Ngiyatibona tandla. Ngiyatibona tandla egameni lika Jesu. Jehova wethembekile. Ubona phakathi ekujuleni kwenhlitiyo yakho. Uyakwati lo lokukwenta uphakamise sandla. Ene manje moya wakhe uready ulungele uattenda lokho. Nangabe Jacob bangazange asho athi ngibusise bekatohamba le ndvodza beyitohamba ingakambusisi. But kwadzinga ukuthi avule umlomo athi God bless me. Nawe ungacabanga ukuthi kutomane i-activate-ke akuvula umlomo namuhla uthi babe ngibusise. Ngiyacela put surprise asithandazele njengoba tandla ngitibone egameni lika Jesu. Amen.